Salom, senina Mamre, jumpa kita mulihi i bas PA minggu enda, erpalasken 1 Korinti 3 ayat 5 seh 11 alu tema Nuanken Tanggung Jabap man Anak si Nguda. Pengogen Pustaka Si Badia bagenda nina, "Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbanca turah. Si nuanca ras niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sabap Ia nge si peturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sabap kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunsa i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunsa, sabap la lit palas si deban si banci pajekken sikatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus." Senina Mamre pernah sekali jadi merawa sekalak perbapan man anakna, nina bagenda, "Sia-sia galang kau enggo kerina," nina. Erkiteken tupung isuruhna anak enda ndahiken sada pendahin, la terdahikenca. Sementara anak ndai enggo mbelin, enggo tamat kuliah S2 pe. Tapi erkiteken la biasa ia ibereken tanggung jabap, e makana erkai pe labo iangkana. Jadi, bujur nge selaku perbapan merawa man anakna, sementara kidekah enda la enggo sekali pe iberekenna kepercayan tugas man anakna. Enda me genduari perbebenta selaku Mamre ntah pe perbapan i tengah-tengah jabu bage pe keluarga. E maka adi sipepayo ogenta ndai, jelas kataken Paulus, uga ia ertanggung jawab i bas ndahiken dahin Tuhan. Kai gia talentana? Paulus bagenda, Apolos bagadah ka. Tapi kerina desken sada aron Dibata kap. Ia ndahikenca, deba nuan, deba niramsa, lit ka mupukisa, tapi si kerina Dibata si peturahsa. Si penting, kai gia talentana, keterampilenna, idahikenna erpalasken tanggung jabap si mehuli. Man banta senina Mamre, bas paksa enda pe kita harus sadar. Gelah ola kita lupa nehken tanggung jabap man anak-anakta i bas dahin-dahin gereja kerna pelayanen, baik i bas bidang musik, song leader, mbue denga si banci dahikenna. Ola pada kita kal je kerina, memang ngasup nge kita. Tapi perlu siinget, generasi muda enda perlu kal ngelakoken tanggung jabap. Gelah lit regenerasi Paulus gia ma bage nge ibahanna. Ibinana anak didikna, anak rohanina, gelah e ka pagi ngumputi pendahin, lako nehken Berita Si Meriah ku bas ingan si deban, gelah ola sempat putus generasi. Enda akapndu, generasi pe la terampil, kita pe latih siakap, tentu si la mehuli i bas adep-adepen Dibata. Dage, erpalasken bahan peanta i bas minggu enda, si penting, ntah kitiklah gia, sehkenlah tanggung jawab man anak-anakta, gelah ula kita pagi kecewa i bas pudi wari. Tentu, adi kai pe labo angkana, ma kita nge si salah. Dage, gelah Dibata perngena ate, regenerasi enda terus berkelanjutan, gelah alu bage integritas gereja la luntur, tapi semakin hari semakin utuh, tetap erhulina, sebab dari generasi ke generasi ada pembaharuan. Terpuji Tuhan, selamat ber-PA. Amin.